takuk dos hagari tini nungtam saklainai tini tibrasa lukorokno mohai ke kabang ma jeng thai kabang ma tini tibrasa rokno je borok wandi dofani borok jaya kerete tino mohai ke bothari dongmani te justice rokmaya tam saklainai Nalena hambai media person to naroni bising tino saklaina kalai je jeng balai khadumani bising te tini okongnon sanai thanai 26 tariko chini takuk Biswajit Debbarma Basaibari hamchaini no bo balai kaham borok kaham kaisa sang saimano joto pal khaina abo joto arian borok saimano bo malkhung thutaimani karono chino Basaibari hatigana ono bini 26 tarik accident ni pore 29 tariko thangna bini langma ari lang tai bo ekta সংগঠন নি borok tongmani bini সংগঠন kha IMWU eta asa party party saka সংগঠন tongmani se saka সংগঠন ni bo Rema Tusa regional committee ni bo secretary tongmani ga bini ulangmari mani purpose no tuina jeng tini oro lahar kasulainan khlaikha kai tabu bini je o thutainai bono je thutai je langmari nai जों खोनागा जे बनो एरेस्ट खालायगा हिने जे दिनो बिन लांमारि खावदनो एरेस्ट खालायगा हिने हायफाना जों ताबुबो अबो जों कन्फार्म साइमिया जे बो जे एरेस्ट दां खांगिया अबन बागै जों दिनि लाहार कासुना खालायखा बिनि उपयुक्त शास्ति बो जे बरकनो अमाहायकै लामाखौ जारो थुताया खानो बिनि जे लांमारि रिमानि बुइनो अम्बु बिनि उपयुक्त शास्ति बो माननांगथुन सरकार बिनि सिङावबो आवेदन खालामो सिनेमुंग रिगारे अनि सिनेमुंग party IPF ini Faisal Division President Bumungga Firuz Dabbar. Belai hambai cinta kokno norok nugui mangkhana naidi borok tini justice mayanggai kabang ma orot sini korok Indigenous Motor Worker Union ni bekhaktui ini pungpan tongi manuh ni sobar korok nai tongdi sini omam plan bising tui suya kare nai tong nai takuk tai bukuk song ang tini Haisapajak Basaibari amchayo mo NS8 lahar no nugui makhana ni buskango kabang maro IMWU Indigenous Motor Worker Union ni kabang ma lukurok borok tini lahar buskango busawoi lahar kasulajak tangi lahar kasumani kita singinai legana tangi lorok tini o lahar no kasumana ka ini je chini Biswajit Babu chini IMWU ni secretary bo langma somani gari ferjagoi aboni bangoi sungtini lahar kasuka je bini je fennai bono ebe kora sajarinan bangoi sung abon bangoi sungoro tini lama kasuboi palkhai ab fennai ki romjay khudabo o fennai romjaka abono sungteo bono tebo phasi order ritu sunung absungo nayo तो संगो जे ऑफिसर जे साइट में खनमा तो बनो तो ऑलरेडी ठीक है खनावया कनै जे फेजाक नाय चिनि ताखुक बिस्वजित एके बनो ऑलरेडी रम खने खनाव हंके ताबो बुतै तिनि जराति बुतै बो की जेलोटे ना बरतों सार संतो सावो जेलो हिनय chung tabo posto kahangka maya ko bo jelo da na yokjak da na buti go chung tabo kahangka saimiya ko abon bangai chung tabo je chini sar bai chung te kok salainai bono thik darom khana buti ngokha chung abono nainai ngya hangkai chung te bongo lahar ka sunai chung je ngya sa mar malai khero osi sar ma malai kha champro ps na osi ma malai kha chung tini ni to malai ya ro sangro ko us kang khai malai kha sanno sungmani sawo chung eres kha thaya chung nugya sibu bosto saka eres kha nai chungabo je busuk je sotto chungabo saimiya o kerango tu dabo bono busuk kotor busuk kerak mazar ro rikha bo tamsa bo to sawo chungabo no kerak mazar nai busuk jote kerak mazar no chung saimiya chungte bo kerak mazar nai bono je jinan bangoi chung rom kharom ya chungabo kahangka saimiya je bo sawo je rom kha nge chungabo to ondo bisasa chungno nugya ko je bo sama bai sini chung masuk bisa tanah kai chung te isa ngokai to khai manai nai bono ang tangi sung khangka nai di kabang ma chim boro mo hikeno feria kanai kabang ma kisah phununa bagai rombo kintu olor ko ya karo maro nugota norok tini oro ki laharo kasu lemani mo koi biang biang gar malkhung ro nor kasu chung tini je malkhung je kasu mani je chini khoi district ni simi chung gari kasu te Komolpur ba Ambasa Koilasor Kumargat abo bas ngkai chung yakaro ge busuk jra tongai norok tini ro chung tini 6টা to 6টা পর্যন্ত tongnai no kai ni sinumung ki ari gadi
angka IMW ni Central Body ni Vice President Poilen Deborma angka sini ngomo Indigenous Motor Worker Union arno hite chung sini Biswajit Babu je thiman hite chung tabu lahar kasujak Kita saklainai nang cini tibrasa lukorok no. sin tiprasa lukurong je sin Biswajit thiman bisingo angsago sini pungbarok sisabai de ingo badi tamong kai din sal phaikan kai tango kai chung kai phejang mangda thinai ai os kangbo ngo thangka bike thok dana hingo mansi o hatimarani sini ingo kumpui Deborma bonogo buthara এখন একলাং থাকা আবনি কোনো একটা সুরাহা মাইয়া কোন মাইয়া কোনো বনো একটা সাজাবরিয়া কোস্তাবইয়া chung হাইকা দা থুইনাই তেবা আবাহি কাই ngো খায়া এখন chung একদম ক্রাক মাজরা বেনান বাঙ্গই chung চিনি যে সার chung ngো বনো একদম ছয় ছয় ক্রাক কাই ngো মাজরা দিদি এরপরে chung লাহার কাসমানি যদি আসগি আং হাই chung তেব কাসনাই Oke. Hama mo thai ni bumung. mo থাইনি মুং খা বাসাইবারি